Non India adang rat kacharibom BJP atum pen National Eligible cum Entrance Test, NEE, lapen Joint Entrance Examination, JEE asatlang kehotji aputhak aphi ponthu nangji mate postpone thu nangji pusi Indian National Congress atum pen kachesong pon. Laso ahut Karbi Anglong District Congress Committee, KADCC atum penta Diphu rongsopi Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along kachesong pon asai dengpon. Sorkar BJP atum kematha thekthe. Laso kematha thekthe ke kechoklem kechodam, bepar behap keklem atum pen danglok, non student community atum aphan anta alangtum pamatha kematha pon thekthelo. Athema laso keso pen kephere meme kechepajokji anta non ilitum akematha kesung do. Laso angbongsi aphu tarlok kele damde pen laso exam kepadoji pu abangke lake manghu meme lapen phere meme. Lapen osomar atum aphan ke labangke je non kedam kevangji exam kepidamji anta gari motor pirthe pen kesuli lesi akasiksak do. Kedo kedamji adim pen sitame akasiksak do. Lason ahut exam ke-conductji pu abangke nelitum All India Congress atum sitame kroikre, Karbi Anglong District Congress Committee sitame laso alam abangke jitu kechedondun pensi nelitum ta protest lo, laso exam abangke postpone nangji, kemesen apor ahutsi student community atum aphan avarsai laso exam ketokji aphan pipon nangji pusi nelitum pini ghonta 2 apor an je ladak protest dolo, sit-in demonstration. Lalo nanglitum aphan kepachini alamthe ke. Kardom. Langpher constituency angkang along Rongnogor Ronghang arong lapen Rure Langso lapen Chupi Langso, Hundor Tokbi arong pangrumpet pen Rongpho ahavar kachehelat atovar along langroi along kaselam pon akalvar non barla apor ahut ingrai laplo. Laso ahavar arat atum penang an kedam kevang kesung chetong pon nanglo. Lasi prapjin pen laso akalvar kaselam ponthu pameji aphan laso ahavar arat atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri. Rui klap lo. Non Phonglang athi vang tangte. Lahai kiden. Kilik katebok bom ajok non malom prekjam a-political party atum ta mei meeting kangni pon chimit mepin asonsi thekdunlong. Lasonsi pini Paipai niphai 28 arni Phuloni Congress atum pen Loringthepi Congress asai hem along mei ingni pon. Laso amei along banghini BJP leaders atum Congress along chingbedun. Mahila Congress zindabad. Zindabad, zindabad. Youth Congress zindabad. Zindabad, zindabad. To, choripo. West Karbi Anglong Kheroni Police Station kapharlopon angkang Khajaphar arong amekar Pobitro Kemprai asopi arta ningkan 15 kedamtang Paipai niphai 25 arni pen asopi arta ningkan 15 abang ajirpi pen mei alama along lamding an nangkejoidun pu pen amat hem kacheleledet pen ajok arloso ahem asor atum pen Kheroni Police Station along lamhoi pidamlo. Lamhoi ateng pen Kheroni Police atum kiri ketarlip asai dengponsi pini Paipai niphai 28 arni Lanka along nepponlonglo. Police atum pen kapachinipon ateng ke Bijoy Chaudhary pu apinso abang lamthu lamdok pen paiponsi Diphu Lumding Nagaon bithe bitha patpon dinlo. মায়া লামা বুলি, তাইৰ লগত লামডিঙত মানে হাতীখুলিত যাম বুলি কৈ পেলাই ঘৰৰ পৰা ওলাই গৈছে। তাৰপিছত তেওঁ তাইৰ পৰা মানে ঘৰৰ পৰা যোৱাৰ পিছত তেওঁ নিৰুদ্দেশ হয়। আৰু সেই সংক্ৰান্তত আমাৰ ইয়াত কেছ এটা ৰেজিষ্টাৰ হয়, কিডনেপিং কেছ। আৰু সেই কেছ লৈ পেলাই আমি তদন্ত আৰম্ভ কৰোঁ আৰু লংকা থানাৰ লগত যোগাযোগ কৰি আমাৰ থানাৰ অ' চি আৰু ষ্টাফে গৈ সেই ছোৱালী দুজনী ৰিকভাৰ কৰে। এজনী লামডিঙৰ পৰা ৰিকভাৰ কৰে আৰু এজনী হেৰি লংকা পুলিচৰ পৰা সহায় লৈ পেলাই আৰু এজনী উদ্ধাৰ কৰে।